kutakia siku njema popote ulipo. Mandanya kumviriza ijwi ry'Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse nshuti bakunzi muzindukanye natwe mu biganiro vya kino gitondo. Kuri mikro muri kumwe na Jewe Diane nini nahazwenge kwashikiriza amakuru tubafitiye uno munsi kuwa mbere, tukayahera ko yagezeho irya nino kwisi na mugenzi wacu Aloise Bigirimana. Mwaramutse Diane, muyavugwa hirya no hino tuyahera ku mugabane wa Afrika. Leta za Somalia na Kenya zarumvikanye kugarukana imigenderanire ya kidiplomasiya yatosekaye inyuma y'umubonano wahuje abategetsi b'ivyo bihugu bibiri wabaye ejo ku munsi w'Imana. Intumwa za Kenya zirongowe n'umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu Rachel Omamo zaragiranye ibiganiro n'umushikiranganje wa mbere wa Somalia Mohamed Hussein Roble. Amakuru ava mu biro vy'umushikiranganje wa mbere muri Somalia avuga ko ivyo bihugu bibanyi bimaze amezi atari make birabana ribi mu migenderanire, vyaremeranije kunagura imigenderanire cane cane mu gisata ca kidiplomasiya, ubudandaji n'umutekano. Aya makuru avuga kandi ko perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yaciye atumira umushikiranganje wa mbere wa Somalia kuzogendera Kenya. Mu gihe muri Afrika, Kenya na Somalia biriko biragerageza kunagura imigenderanire, Amerika n'Uburusiya vyo bibandanya vyitana ba mwana. Ambasaderi w'Uburusiya muri Leta Zunze za Amerika Anatoly Antonov yavuze ko Amerika yasavye abadiplomati 24 b'Uburusiya kuzova mu gihugu igihe viza zabo zo kuba muri Amerika zizoba zarangije ikiringo cazo mu kwezi kw'icenda. Uburusiya bubivuze inyuma yaho ambasade ya Amerika i Moscow isabiwe kwirukana mu kazi abarusiya barenga 180 bakorera ambasade ya Amerika. Mu makungu kandi, amakungu abandanya ahangayikishwa n'intambara z'urutavanako zibandanya kubica bigacika muri Afghanistan. Imibonano y'intumwa mvamakungu irategekanijwe muri iyi ndwi itanguye muri Katare, aho amakungu ariko araremera impande zegwa n'intambara muri Afghanistan gusubira ku meza y'ibiganiro kugira bashike ku masezerano yo gusangira ubutegetsi, igihugu kitarinze kumanyukamwo ibice. Utu twigoro twa kidiplomasiya turiko dukorwa mu gihe abatalibani bariko baragura uturere ku rubuga rw'intambara, naho indege za Leta Zunze za Amerika zibandanya zifasha inteko za leta ya Afghanistan. Washington, ijwi ry'Amerika. Ahandi havugwa umutekano muke ni muri Nigeria, aho abagabo bitwaje inkoho banyuruje umwenegihugu w'Umusuwise inyuma yo kurasa imodokari y'abapolisi bari bamuherekeje kandi bamucungereye umutekano hari muri leta ya Ogun mu bumanuko bushira uburengero, nk'uko igipolisi cabitangaje ejo ku munsi w'Imana. Uwo mwenegihugu w'Umusuwise hamwe n'uwundi bari kumwe batwaye ku munsi wa gatandatu bari kwibarabara rya Ibese Itori, nk'uko umuvugizi w'igipolisi Abimbola Oyeyemi yabibwiye itorokanzo ry'amakuru ry'abafaransa AFP. Muri Afrika kandi, ariko mu gisata c'amagara y'abantu, Malawi yarakiriye umuce wa mbere w'incanco za COVID-19 z'ihinguriro ry'imiti ry'abanyamerika Johnson & Johnson. Ni impano yatanzwe na Leta Zunze za Amerika ibicishije mu mugambi wiswe COVAX ugamije kugabanganya ku rugero rumwe incanco za COVID-19 ku isi. Izo ncanco 302,000 zashitse haheze indwi nkeyi, Malawi itangaje ko izotangura gucandaga bene gihugu bayo COVID-19 mu twigoro two kubakingira muri iki gihe abandura biyongera mu gihugu. Umushikiranganje w'amagara y'abantu Kumbize Kandogo Chiponda yavuze ko inkingo z'ihinguriro ry'Abongereza AstraZeneca zariko zirakoreshwa zaheze. Izi ncanco Malawi yakiriye ziciye zishikana ku zingana 850 zimaze gutangwa mu mugambi wa COVAX muri ico gihugu.
Aloise Bigirimana urakoze kuri ayo makuru yose waduteguriye ukawuhejeje kudushikiriza. Haya n'ayandi nibutsa abakunzi b'Ijwi ry'Amerika ko ashaka kongera kuyasanga kuri wezi 3 radio yacu voa.com. Nongere ndabashimire ko mwandanya kumviriza Ijwi ry'Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi muriko mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25, 31 na 41. Mu Rwanda dusamiranira na kuri FM 104 n'ibice bitatu y'Ijwi ry'Amerika. Ingingo nkuru z'igice ca kabiri c'amakuru agiye kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari. Igisirikare c'u Rwanda n'ica Mozambique vyaraye vyemeje ko vyigaruriye igisagara ca Muchimbowa da Praia gifatwa nk'icicaro gikuru c'abarwanyi bivugwa ko bakorana n'intagondwa zitirira idini rya Islam muri Mozambique. No mugi ukomeye intagondwa zari zarafashe barawisa wabo mugi wabo ari naho batangiraga ibikorwa byose by'intambara. Ubwo baza kuba bakaze nk'inyeshyamba nyine badafite aho bajya. Uyu ni Colonel Ronald Gwivanga avugira igisirikare c'u Rwanda RDF mu mpfunyapfunyo. Hino nkuru co kimwe n'iyurunani rw'amahinguriro mu Burundi rusaba leta guhagurukira ibiturire rwemeza ko bizingamitse ico gisata. Turazirambura mu kanya isase mube hafi y'amaradiyo yanyu. Igisirikare c'u Rwanda n'ica Mozambique vyemeza ko vyaraye vyigaruriye igisagara ca Muchimbowa da Praia gifatwa nk'icicaro gikuru c'abarwanyi bivuga ko bakorana n'intagondwa zitirira idini rya Islam. Mu kiganiro Colonel Ronald Gwivanga avugira igisirikare c'u Rwanda RDF amaze kumpa yasiguriye ikigiye gukurikira hamwe n'ico ukubohoza iki gisagara bisigura mu rugamba u Rwanda rurimwo muri Mozambique. Ni umujyi ukomeye cyane wari ufashe runini ku nyeshyamba ku buryo bawutakaje uyu munsi bakaba nta handi hantu basigaje. Imijyi twari twaravuze yose barayitakaje, bari basigaje uyu mujyi. Uyu mujyi rero niwe wa nyuma mu mijyi bari bafite. Ubwo rero turasa naho ugiye gutangira operation twise security operation, ni ukuvuga ngo ni operation zo gukora umutekano mu bice byose tumaze iminsi dukoreramo operations. Kiri bukurikireho no gukomeza dukora izo operations nk'uko nabibabwiye. Muretse iki gisagara muvuze ko mwaraye mubohoje, ibindi mwabohoje bingana gute kuva mukija muri Mozambique ukwezi kuraheze? Twabohoje imijyi iri mu karere ka Palma, twahera kuri Afungi ahari besi yakorerwagamo abafaransa bo muri Total, turakomeza tumanuka hepfo dufata imijyi Zambia kugeza nyine muri uwo mujyi wa Masimbaho de Praia. Ahagana hepfo district ya Masimbaho de Praia hari umujyi wa Mweda, aho twahereye turamanuka tujya ahitwa Wase, tuva Wase tujya ahitwa Mumu, tuva Mumu tujya ahitwa Mutotwe, twahafashe ejo bundi dufata ahitwa Manira. Icyo gikundi kirongera nanone gihura n'igikundi cyavaga ruguru muri axis ya Palma, bahurira mu mujyi barawufata. Uwo mujyi rero ni umujyi ukomeye. Intagondwa zari zarafashe zarawise wabo umujyi wabo ari naho batangiraga ibikorwa byose by'intambara. Ubwo bawutakaje rero ubwo baraza kuba bameze nk'inyeshyamba nyine badafite aho bajya, aho bakorera nta birindiro bazaba bafite. Mbega iyo muvuga intagondwa muhanganye n'abandi n'aba Al-Shabaab, ni bande muhanganye neza na neza? Bita Al-Shabaab ariko bakaba bafite connection n'ahitwa ISIL, ariko urebye izina ryabo yitwa Ansar al-Sunnah. Ni igikundi nyine cyo muri Mozambique ariko gifatanyije n'izo ntagondwa zo hanze. Ego mukanya mwari mubicaye ku masonga muri make muvuga yuko ubu ko uyo muji bafata nk'ikirindiro cabo mu wigaruriye mwawubohoje, igica gikurikira ari ukugarukana amahoro. Ni ukuvuga ko ingabo zose z'u Rwanda uko zagiye muri Mozambique zigumayo canke ariho abaca batahuka ko ikivi cabatwaye gisa nk'igikupiro? Twiyemeje gukora ibintu byinshi, harimo gukora izo operations turangije,
ariko twiyemeje ko tuzubaka n'inzego tuzafatanya n'ingabo za Mozambique kubaka inzego zabo. So hari akazi karacyariho. So ubwo rero ubwo turangije iyi fazi turi buhite tujya muri fazi yo gufatanya nabo kubungabunga umutekano no kubaka inzego z'igisirikare kugira ngo zishobore guhangana neza n'iki kibazo kiramutse cyongeye kuba. Ni igikorwa mwibaza yuko kizomara igihe kingana gute ico gikorwa ca kabiri mutandukiye? Biragoye kugira ngo dupese igihe turi bumare turi muri icyo gikorwa, ariko turaza kureba uko ibintu bigenda. Ngira ngo wabonye ko irya mbere ryamaze hafi y'ukwezi kumwe, ubwo n'ibindi tuzagera tureba uko ubushobozi bugenda bwiyongera. Hanyuma abasirikare u Rwanda rwatwaye muri Mozambique kuva mukija gufatikanya n'umuryango wa SADC n'ibindi bihugu bitandukanye bigize uwo muryango ariko ari 16 ku Rwanda. Ku ruhande rwanyu baracakwiye abasirikare, hari abamaze kuhasiga ubuzima hariya muri Mozambique? Abamaze kuhasiga ubuzima nta n'umwe ndumva, ariko hari abari mu bitaro barashwe, ariko ibyo bibaho mu ntambara. Ariko sindakurikirana neza ngo menye niba hari ufite ibibazo bikomeye byatuma wenda hasiga n'ubuzima, ariko ibyo turaza kubona raporo. Abo muvuga bari mu bitaro bangana gute? Umubare ntabwo nkuzi, ariko ndacyakurikirana ngo nitubona umubare buriya tuzanyabwira. Ku ruhande rw'intagondwa izo mwashoboye gutuza zozo murazi ibitigiri byabo abahasize ubuzima bo hari abo muzi? Intagondwa ni nyinshi zahasize ubuzima, ariko nanone tugiye guperesiza twababwira abo twiboneye n'amaso yacu. Twatangaje 14, ejo bundi tutangaza abandi 30, hari n'igihe twatangaje 70, ariko ikigaragara ni uko ari benshi kuruta abo ngabo. Aho twahereye mu mijyi yose ntabwo baba baratakaje bariya bose, kuko kugira ngo wake umuntu umujyi haba harimo imirwano ikaze cyane. Ronald Gwivanga muvugira igisirikare cy'u Rwanda RDF mu mpfunyapfunyo, tubashimire kuri kano kanya muhaye ijwi ry'Amerika. Murakoze. Ino nkuru mushobora kuyisanga mu nyandiko kuri wezi3 akaburungu radio yacu voa.com. Tukiri mu gisata c'umutekano, igisata ca Kongo naco gitangaza ko cishe abarwanyi 6 ba Mayimayi Buhirwa mu bari bamaze igihe kirekire bateza umutekano muke mu kwica abantu, kubanyuruza ndetse no kubiba amafaranga babasanze mu kiyaya ca Rusizi kiri muri territoire ya Uvira intara ya Kivu y'Epfo. Ibindi kuri no nkuru tubibaza mugenzi wacu Vedaste Ngabo ari Buvira. Mwitangaza igisirikare cya Kongo gikorera muri secteur opérationnel Sokora D cyashize hanze ku gicamunsi cyo kuri kino cyumweru kivuga yuko cyarayicisha abagwanyi 6 ba Mayimayi Buhirwa bakoreraga ahitwa Rudaga, Ruhoko na Kanga ho muri lokalite ya Rubirizi iri mu kibaya cya Rusizi. Muri iri tangazo ry'ingabo za Kongo ijwi ry'Amerika rifitiye kopi rigaragaza kandi ko aba bagwanyi ba Mayimayi barasiwe mu bitero bagabweho na rejima ya FARDC mu 334 ikorera mu Ruvunge, aho abagwanyi 6 bahasize ubuzima ndetse n'ibikoresho birimo imbunda imwe ya SMG ndetse n'indi ya RPG hamwe n'amasasu n'amabomba. Gusa igisirikare cya Kongo kivuga yuko nta musirikare cyapfushije cyangwa se ngo gikomerekeshe muri iyo migwano. Umwami gakondo w'ikibaya cya Rusizi nije imbere Richard avuga yuko kuba FARDC yisha abagwanyi ba Mayimayi Buhirwa ari inkuru nziza kuri bo, kuko bari babujije amahoro abatuye ikibaya cya Rusizi ndetse n'abagenzi bakoreshaga ibarabara rikuru ry'igihugu ryavaga Bukavu rigana Uvira. Twaraga abantu mu ishyamba kugira ngo bamuha amafaranga abo bantu babone kugaruka. Hari abagarutse, hari abo yishe, donc bitewe nyene n'ukuntu amafaranga yobangana. Nibamuha make arica akayajya, nibamuha menshi akagarura umuntu ariko amaze gukubitwa cyane. Umva ibingibi bita mu gifaransa ngo coupure de route. Nibyo nabyo yakundaga gukora, guhagarika amamodoka ava Uvira akaja i Bukavu vice versa, akanyagamo abantu ibyabo, amafaranga n'ibindi bintu bya valeur, agahita asubira mu gihugu. Bernard Kadogotondo ni perezida wa societe civile mu kibaya cya Rusizi, nawe yemeza yuko kuba FARDC yisha abagwanyi ba Mayimayi Buhirwa ariyo gushimigwa, kuko amakosa abo bagwanyi bakora yo kwica abantu, kubanyaga ibyabo ndetse no kubashimuta atabarika. Bamwe mu batuye ikibaya cya Rusizi
bavuga yuko bashobora kubona agahenge k'amahoro nyuma y'aho FARDC yiciye aba bagwanyi ba mayimayi buhirwa Rusumbazayigwa n'umwe mu baturage batuye ku bwegera. Kubera ko abaturage bari babahiyeho ku bwoba kubera uriya mu mayimayi yabatega mu mayira, nta muturage yagendaga yisanzuye, bagendaga bafite ubwoba bwinshi. Ikindi aho baragira abaturage ntabwo bari bakiharagira, aho bahinga ntibahahinga, kuvuga ngo baje guhinga nuko bagenda ari groupe, kandi urumva ntabwo byashoboka buri munsi, cyangwa bakabona abantu babaherekeza nk'abasirikare bakabatwara bakageza mu mirima bagahinga, hanyuma urumva akazi kabo ntibagakora neza nk'uko bikwiriye. Muri icyo gihe rero ndibaza kuba iriya groupe armée iri hariya babaye bayinetralize ikarangira, abaturage bazidegemza bazakora imirimo yabo neza. Igisirikare cya Kongo kigabye ibitero kuri aba bagwanyi b'aba mayimayi nyuma y'aho umuyobozi w'akarere ka gatatu k'igisirikare atangarije yuko bagiye gutangiza urugamba ku mitwe yitwaje ibigwanisho iri mu turere twa Fizi, Uvira na Mwenga nidashira ibigwanisho hasi. Fedase Ngabo ku bwaradiyo Ijwi ry'Amerika, Uvira mu Ntara Kivu y'Epfo. Ijwi ry'Amerika, Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nari nabice ku masonga nkitangura mu Burundi kuva ku itariki ya 26 gushika ku ya 28 z'uku kwezi kwa munani hazotunganywa ihayanishwa karuhariwe ry'ibidandazwa bikorerwa muri ico gihugu giswe Made in Burundi. Nihayanishwa rizobera ku mugwa mukuru w'ubutunzi i Bujumbura. Urunani rw'amahinguriro muri ico gihugu rurashima intambwe rugeze ko mu iterambere, ariko rugasaba rushimitse leta y'u Burundi gushira umwete mu kurwanya ibiturire bibangamiye ico gisata no korohereza abanyamitahe mva makungu. Reka ibindi bibandanywe na mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru. Ubushikiranganji bw'ikigega ca leta buvuga ko igisata c'amahinguriro giterera ibice biri munsi ya 5% ku mwaka mu butunzi bw'igihugu. Olivier Suguru atwara urunani ruhuza abafise amahinguriro yemeza ko ubwo rugero atari ruto agereranije naho batanguriye gukorera hamwe. Abo bagwizatunga bariko barategura ihayanishwa ry'ibikorerwa mu Burundi Made in Burundi ry'imisi 3 rezoba mu mpera zo ku kwezi k'umunani kuva itariki 26 gushika itariki 28. Mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru i Bujumbura mu gutanguza ibikorwa vy'iryo hayanishwa, Olivier Suguru aserukira abafise amahinguriro arashima ko leta imaze kwerekana twigoro tugaragaza ko yitaho ico gisata. Twashaka gushimira cane leta y'u Burundi, cane ibanki ya Republika y'Igihugu iyo yashoboye gushiraho igisata gishobora gutanga amakeduru badasabye inyungu z'umurengera yo guteza imbere ibisata by'amahinguriro cyo n'ibisata by'ubutunzi. Ni kugira ngo dushobore kugira amahinguriro afise ingufu nyinshi, dushobora kongereza umwimbu, tukaronka umwimbu usigara mu gihugu n'umwimbu dushobora gushora hanze kugira amafaranga y'agaciro ashobore kuboneka. Ejo tuzaba dufise umuyaga nkuba mwinshi gusumba, turavye amaproje y'umuyaga nkuba ariko arubakwa, ndetse hari ingomero zishika 5 ziziko zirubakwa zishobora gutanga umuyaga nkuba mwinshi. Abo bagwizatunga bahamagarira leta kuborohereza cane cane mu gukuraho amakori n'amatagisi ku bikoresho bakoresha mu mahinguriro yabo, ico bita exoneration mu gifaransa, kugira ngo bateze imbere igihugu. Ibintu two turahingura bishobora kuronka akanovera kugira bishobore kuja ku masoko mpuzamakungu y'akarere k'ibihugu vya EAC, co kimwe no mu karere ka Afrika, cane cane yuko ari isoko rusangi. Ku bibazo vyerekeye amafaranga y'agaciro kiracariho, mugabo turabona neza yuko mu minsi ya vuba kizoheva gitora inyishu. Ivyo amakoperative akora bimwe twita matière première ari byo dukenera mu guhingura, dukore mu byo twita les produits finis. Kubera iyo amakoperative abaye menshi agashobora kugwiza umwimbu, bituma ugwaruka rutari ruke rushobora kuronka akazi, natwe umwimbu wiyongereye tukabana dutanga akazi, twongereza akazi mu mahinguriro dusanzwe dufise. Aha abagwanya ibiturire babona ko ico gisata cyo gutanga uturusho mu gukuraho amakori n'amatagisi kirimwo igipfungo n'ibiturire vyinshi. Gabriel Rufyiri atwara ishami Oricom rigwanya ibiturire yabwiye Ijwi ry'Amerika ko abatanga ubwo burusho baca bikika mu kiza. Bije ya leta bavuga yuko ku mwaka kizira kurenza uburusho bw'imiliyaridi 18, mugabo bagaca batanga hagati y'imiliyaridi 100 n'amajana 2 ku mwaka.
ariko ababikora ntibabibazwe ntibabihanigwe. Twebwe tubona ko ibintu vy'ibiturire n'ubusuma arivyo biri imbere cane, mugabo bo bavuga yuko batanze akazi baravye mu mpapuro, mugabo ugiye kuraba ku rubuga uno munsi urugero rw'abashomeri mwa kino gihugu cacu ruri hagati ya 65 na 68 kw'ijana, ibitarigera bibaho kuva Burundi bwitwa Burundi mwa kino gihugu cacu. Abafise amahinguriro mu Burundi batangaje ko nabo nyene biyemeje gufasha leta kugwanya ibiturire. Iri hanishwa ririko rirategurwa rizoba rigira kane mu myaka 4 ikurikirana. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa hanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara nakaryo Ijwi ry'Amerika riha umunyagihugu aho aherereye ku gatumba mu ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Iwanyu mu ntara n'icanyu. Tuyagire mwisanzuye ku Ijwi ry'Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Abakunzi b'imikino na sport ubu naho ni wa mwanya wanyu. Ayavugwa mu gisata ca sport tukahera mu Burundi aho umuvugwa butumwa Jean Paul Manirakiza ariwe yarayatowe kugira ngo azorongore ishirahamwe rya basketball muri ico gihugu. Atorewe manda y'imyaka 4. Yamenyesheje amashirahamwe yamutoye ko agiye ku kivi nabo bakazofashanya kugira ngo urwo rukino rutunganywe hubahirijwe amategeko, abarukurikira nabo baruboneremwo inyungu. Ibi vyose Desire Hatungimana arabigarukako muri no nkuru yaduteguriye. Ayo matora yabereye mu kigo ca La Détente mu gisagara ca Bujumbura yitabiriwe n'amashirahamwe 16 y'urwo rukino rwa basketball. Jean Paul Manirakiza akaba yitoje wenyene mu gikiringo cyo kurondera abazitabira ayo matora carangiye ari wenyene yiyandikishije. Inyuma rero yo kutogwa ku majwi 16 kuri 16 yaramenyesheje ibigiye kumuranga na komite yiwe mu guteza imbere urukino rwa basketball. Nta mukinyi n'umwe azokina basketball adafise kontra na club akinamwo. Yani majambo ivyo tugiye kubikorera ko cyane muri 15 tubirangije kandi bizodetermina au début du championnat. Nta equipe izogira abakinyi bahoraho y'ibitigi 50 mirongo ingahe itewe kuzobagurisha, tuzobaha igitigiri gitomoye batahenza kugira ngo babazane. Nuko tugiye gutegura cyane yo kwita amategeko ngenderwako ajanye n'ibihe bigezweho kugira ngo baboneke abakinyi bakwije amategeko au niveau international. Twitegure no kuzogira gute no kuzobashira ku isoko mpuzamakungu apana mu Burundi gusa. No gutegura gutembera ama association yose mango mu Burundi bwose ahantu hariho basketball. Twebeye tuyishikire nka komite yatowe turabe ibihari kine ama equipe ahari tuyarabe hama tubankuraje ma development akomakomeye ya basketball. Mu gihe igisata c'abigeme gisa n'igicumbagira muri urwo rukino, Jean Paul Manirakiza asaba akenyezi kutikumira kandi ko azobashigikira kugira nico gisata gitera imbere. Bamenye ko bafise soutien yiwanje ijana kwijana. Tuzabyemerewe n'amategeko ariko kandi hari n'ivyo bemererwa n'amategeko ntibabikore. Nk'akarorero bijyangire komite y'abadamu benshi nashizemwo baranga akakwemerera yagera muri mu gatondo byango nabihinduye bagwanira ibibanza aho bicara aragwanira nibatora mwibaraba ariko zobashigikira kugira ngo banagomba ntibaze barenganwe canke amadoléance yabo ntashikirwe. Ndifuza kubura nabo abantu bose bifuza ko duhura nabo abigeme baze tuyage ndabarondeye n'abandi bantu tuyaga kugira ngo tujye en développement équité du basketball féminin. Mu mupira w'amaguru naho umugwi wa Messager Ngozi wari waserukiye Burundi mu nkino za Sekafa Kagame Cup zihuza imigwi yabaye ya mbere wabo ziko zirabera mu gihugu ca Tanzania washitse mu gihugu. Uwo mugwi mu rukino rwa gatatu wakinye na KCCA yo muri Uganda utsinda igitsindo kimwe ku busa. Mu zindi nkino wanganije na Kemkem yo muri Zanzibar utsindwa na Azam yaho muri Tanzania igitsindo kimwe ku busa. Uwo mugwi rero ku manota 4-9 ukaba utashoboye kurengana inkino zo mu matsinda ngo ushike mu gice cya kabiri gishiri ca nyuma, ani naco gituma wasezeye amahiganwa. Uwo mugwi wa Messager Ngozi naho utashoboye kurengana ukaba warerekanye ko
uno mwaka uhagaze neza. Mu gihe rero ihiganwa ry'umupira w'amaguru mu Burundi rizotangura ku munsi wa gatandatu w'indwi twatanguye, Message Ngozi yariteguye bikomeye. N'iyindi migwi ntireza amaboko iri kwiritegura. Kuri uno w'Imana Vitaro yanganije na Kayanza United busa ku bundi, Flambeau du Centre itsinda Rukinzo igitsindo kimwe ku busa, nayo Bumamuru ikaba yanganije n'abakinyi b'abarundi mpuzamakungu bari mu karuhuko muri kine gihe ibitsindo 2 ku bindi. Igihanganaho muri komine ya Bubanza harabaye kuri no w'Imana amahiganwa yo gusiganwa ku magare. Mu bigeme ikibanza ca mbere catahukanywe na Delphine Nifasha agize iminota 50 n'amasegonda 41 ku birometero 26, nayo mu bagabo ikibanza ca mbere kikaba catwawe na Musa Amisi akoresheje isaha imwe n'iminota 40 ku birometero 46. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi ry'Amerika. Desire Hatungimana urakoze. Ucukorerwa mu ngata na Jean-Claude Munyandinda we agiye kutubwira agezeho mu gisata ca sport mu gihugu c'u Rwanda. Umukino w'intoki wa volleyball u Rwanda rugiye kwakira imikino yo guhatanira igikombe cya Afurika cy'ibihugu mu bagabo no mu bagore. Abakinnyi b'amakipe yombi bayobowe n'umutoza Paulo de Tarso w'umunyabrazil batangiye imyitozo yo kwitegura aya marushanwa azabera hano i Kigali mu kwezi gutaha kwa 9. Amakipe y'ibihugu azaza ku myanya 2 ya mbere mu bagabo no mu bagore azahita abona uburenganzira bwo kwitabira imikino y'igikombe cy'isi umwaka utaha. Mu bagabo igikombe cy'isi kizakinirwa mu Burusiya, mu gihe irushanwa ry'igikombe cy'isi cy'abagore rizabera muri Polonye no mu Buholandi. Muri basketball ikipe y'igihugu y'u Rwanda iri muri Senegali aho igomba gukina imikino 2 ya gicuti mu rwego rwo kwitegura irushanwa rya Afrobasket rizabera mu Rwanda mu byumweru 2 biri imbere. Abasore b'u Rwanda bazakina n'ikipe ya Senegal ndetse na Guinea muri iki cyumweru. Nyuma y'iyi mikino 2 ikipe y'umutoza Cheikh Sarr izahita igaruka mu Rwanda ikine undi mukino wa gicuti uzayihuza n'ikipe y'igihugu ya Misiri. Tunyarukiye mu mupira w'amaguru, mu cyumweru gishize ikipe ya APR FC yatandukanye n'uwari umukinnyi wayo hagati Olivier Niyonzima bakunze kwita Safe. Iyi kipe y'abasirikare b'u Rwanda itangaza ko uyu musore yaranzwe n'imyitwarire mibi anayo ntandaro yo gusesa amasezerano ye, mu gihe nyamara nta kwezi kwari gushize impande zombi zemeranyije ko Olivier Niyonzima Safe asubukuye kontaro y'akazi kugira ngo azakomeze gukinira APR FC mu myaka 2 iri imbere. Tukivuga ibirebana n'iyi kipe ya APR FC kandi mu cyumweru gishize humvikanye amagambo yatangajwe na Mupenzi Yeto, umukozi w'iyi kipe ushinzwe ibirebana n'igura n'igurisha ry'abakinnyi, aganira n'imwe mu mateleviziyo akorera kuri murandasi. Yavuze ko umunyamakuru Kazungu Karaveri wari umaze igihe ari umuvugizi wa APR FC nta bumenyi afite ndetse ngo ko atazi gusoma no kwandika. Kuri wa munyamakuru wiyita umurokore aba yiteretse Bible aho ngaho imbere, hari uyoboye umunyamakuru utazi gusoma utumirwa message mu kiganiro akaba atanayisoma. Baramuzi abantu bose baba muri sport mu Rwanda, baramuzi, barahita bamumenya. Bamwe mu bumvise ayo magambo banenze iyo mvugo ya Mupenzi Yeto, bakavuga ko ikiganiro yatanze cyari kirimo ubwibone, bamusaba gucisha amakengo kuko nawe atari miseke igoroye. Batanga urugero rw'uko nawe ubwe atazi kuvuga amwe mu mazina y'amakipe y'umupira w'amaguru. Goromaria iba interese kuri Jaberi kwimushaka, CEO wa Goromaria aza hano aramugura. Mu biganiro noneho bya hagati ya Jaberi na Goromaria birananirana, turamubwire se Goromaria niba mwananiranye. Goromaria tuvugana na CEO wayo. Dusoreze mu mikino Olympique yaberaga i Tokyo mu Buyapani yarayirangiye. Abakinnyi 5 bari bahagarariye u Rwanda bose batashye uko baje. Umukinnyi wa nyuma waserutse ni John Hakizimana wasiganwe muri marathon akaza kuvamo isiganwa ritarangiye. Yaje yiyongera ku bandi bakinnyi 4 batashoboye kwitwara neza, aribo Moise Mugisha usiganwa ku igare, Marita Yankurije wiruka kilometero 5, hakaba Alphonsine Gahozo na Irwamani Naguha basiganwa mu mukino wo koga. Uyu musaruro muke nguterwa n'imitegurire itanoze nk'uko Pascal Bakomere umuyobozi w'ikinyamakuru impamba.com yongera kubishimangira. Cyambere hari abakinnyi bagiye kubutumisha, kabiri n'uburyo bateguwemo. Umukinnyi Yankurije Marita yarafite buruse ya Olympique ari amafaranga agenerwa buri kwezi, ariko ntabugeze abona minima imwemera kujya mu mikino Olympique, yagiye ku butumire. Aho ngaho tugahita dusimbuka twajyana mu mikino yo koga. Uyu mukinnyi Maniraguha Elwa yagiye muri Croatia mu marushanwa yo gushaka tike kujya mu mikino Olympique, ariko ntabwo yigeze abona ibihe bimwemerera usibye kugereranya gusa, ariko mu by'ukuri ntabwo afite ibihe bimwemerera kuba yagombye kuba ari mu mikino Olympique. Icyo kintu cyo kugenda ku butumire, icyo kintu cyo gutegura mu gihe cyose bigihagaze gutyo, umusaruro uzahora ari nta. Muri iyi mikino Olympique irangiye abakinnyi 6 nibo bagombaga guhagararira u Rwanda, ariko 5 nibo baserutse kuko uwitwa Felicien Muhitira usiganwa marathon yirukanwe mu mwiherero mbere yuko intumwa z'u Rwanda zihaguruka mu gihugu. Yari Claude Munyandinda i Kigali.
radiyo ijwi rya amerika washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda akaba no ngaha duce dusozera amakuru ya mbere twari tubafitiye muri kano gatondo. Dushimire abagize uruhara bose ngo ategurwe yongera abashikire, muri bo harimo Fasile Gebehu yegeranije amajwi yacu. Kuri mikro jewe mwumva na Lidiane Ninahazwe. Turaza kongera mu yandi makuru igihe c'isaha 1:30 ku makuru yo mu Rwanda no mu Burundi. Mu kurindira mubandanye kuryoherwa na programme z'ijwi rya Amerika mu ndimi zitandukanye, muriko mutwumva muherereye ahatandukanye kw'isi yose.